Cv̀mré mv́rdv̀ng vkv́m gø màlv́m. Cv̀mré mv́rdv̀ng nø shòngke ra dø. Ísì we í. Shvdv́ng dàlè ó. Kàkà nø svng mèlá í svra mè svng mèlá mèlá mò mè shvlá wa dø. Ngàí shvlá màshá wa dø rà í dø dø rà í. Ngà nø svng missionary lì dø support gø màlá. 20 nøng nø 500 dollar cé wa cé a yv̀ng svng wa. 500 dollar nø kaq kèrí a rvng nø mèshá nø. Cv̀mré í hv́ng we 500 dollar í zvng zvng svng nø. Kvt wa mèpvng kaq tv́ng ma kvt wa kvt wa svng cè rvng nø. Rvt tiq màí nø missionary gí we pà gø mèdè bá gø wa nø gà zè pè we gà nø. Yvmé we gà nø. Pè nø gø gvray shá wa rvt nø gà nø bá gø màdø gà. Akvt wa mvsha gvlì lì gø ngà nø gvray shit kùngdor wa wa shì dèzv́rà a lv́m nø júrøt shì yv́ng kí. Akvt a lv́m a lv́m tè wa yv́ng ngà ngà mvmv́lá kùngsùng mø̀í. Ngà yv́ng gø shvlē daq wa yv́ng kùngsùng lé mø̀í wa í. A dø kùngdor wa shì wa í. Win wa shì. Win nø dø gø tí nø lv́m màkà ó. Kùngdor nø dø yv́ng kùngdor wa. Shvlē daq wa rvt. Ngà júrøt kàng yv́ng mø̀í. Wa bǿshà gø mvdì shvngbe. Arvm rìng de we lv́m wa bǿshà gø nø. Vmyvt gø màdá koy we angwàn angwàn koy we svng vl. Ayv́ng dèdè rung we. Wedø we kùngdor í bashì we. Nøngmaq shvngbe nø kùngdor bashì we. Jø̀m lè ga bø. Mvdv́ng nvng tè mvlò rang yà yà bø shvdøng yà bø. Màí shvlē yà bø. Wedø kùngdor bashì we. Wedø wa shà we mvdì shvngbe nø kùngdor bashì we. Ré we yé wa kà ré kò. Family kà ló kà. Wa wa lv́m dèní nø vle. Kùshø kà nø gø wa le. Kùshø nø kò kà le. Wa wa svng yo nø yo kò yé svng kà kà kùshø mì nø. Svng mò kà svng se mì nø. Lè mì nø lè srø ra sha. Akvt akvt svng dìyv́ng dvmò nø shø̀n dvwà nø dvgvt nø bàwá shø̀n nø. Ikø mèjòrá nø kè bàwá shø̀n nø. Ikø høq íò. Ikø pèí. Pèí yv́ng dùrì svng ma ma dø. Rok shø̀n nø. Rok í.